Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumie mwamũlo wa mũsako kũtwaĩĩwa ĩũlũ wa atwai ma mota sya bodaboda ala meũtwaa matatĩĩe mĩao na ala meũtũmĩwa nĩ ateti. Aineenea Kisii, Murkomen nĩwasya kana sekta ĩĩ ya mota nĩminĩte kũlikĩlĩĩlwa nĩ ateti mekwenda kũtwaĩĩsya mawendi moo. Nake mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwenda mĩao mĩvyũ kwĩkĩwa sektanĩ ya bodaboda kũola ũsangili. Ben Mosao na ĩlivoti. Wongeleku wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nthĩnĩ wa sekta ya bodaboda nĩwatuma silikalĩ nene yumya mũũngamo mũvyũ, vala minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen waumya kũtwaĩĩw'a kwa mũsako mũvyũ nthĩ yonthe kwĩ atwai ma bodaboda ala mena mĩtuo ĩno ya kũothoothea ũvungũlu wa mũuo. Aiweta sekta ĩno ta ĩlikĩlĩĩlĩtwe nĩ imamai. It is misuse of boda boda sector. There is a great fear in this county that some of the boda boda operators are being hijacked for criminal purposes in the name of political support. And it is on both sides of the political divide. And it has led to very ugly incidences here. Some of the persons who used to or who are operating or used to operate under the proscribed groups in this county have gone and hidden themselves in boda boda. The danger is what we saw on 1st of September, where there was a very ugly scene in this town. We want the boda boda sector to be regulated independent of political interference. Murkomen nĩwaweta ithokoo ta ila inakũsĩĩwa kauntinĩ ya Kisii iyĩsa kũũmĩĩw'a. Aiweta mũvĩa wa NTSA ta syũthũkũma syĩ mũamba na silikalĩ sya kaunti nĩ kana kũseseea viasala ũyũ na kũmakonya atongoi ma bodaboda nthĩnĩ wa mbũmbano sya ũseseĩ. We want the NTSA to work together with the relevant authorities in county and national government to license the boda boda saccos and to regulate and punish those who are involved in criminal activities. Some of these boda boda groups are being used to harass people, beat them, torture, and this is not acceptable. Ndeto syake Murkomen nĩsyakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musau Kawaya aineenea kũũya Yatta kavindanĩ kala ekomanĩte na atwai ma bodaboda na vala wendekethya kũkaswa kwa mĩao nthĩnĩ wa sekta ĩno. Na umeona jana kuna hizi regulations za watu ya bodaboda. Tukubaliane na hizi regulations. Kwa sababu gani? Sekta ya bodaboda imedhulumiwa kwa wakati mwingi na pia ikakuwa blamed kwa vitu na mikasa ambayo sio ya watu wa bodaboda. Kama juzi, umeona hata lawyer wetu ameuliwa juzi. Sasa, huyo lawyer hata ameoa msichana wetu hapa Mwala. Huyo lawyer ameuliwa. Ukimsikia wengi wanasema ati ameuliwa na mtu ya bodaboda. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau.